Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Abdul Wahid. Kali ini saya akan unboxing sebuah paket dari JNE dari toko Speed Komputer. Saya ingin membuat video ini agar nantinya suatu jika ada barang yang reject, saya bisa kembalikan. Ini buktinya bahwa barangnya belum dibuka, belum dikutak-kutik, dan bukan karena kesalahan saya untuk jaga-jaga. Ya, langsung saja kita buka paketnya. Barang yang saya beli adalah beberapa baterai dan gurita untuk nempel di kaca, ditempel di handphone. Bisa dilihat bahwa pengirimnya ini Speed Komputer. Maaf jika nggak kelihatan. Langsung saja kita buka paketnya. Baterai satu, merek Fish. Mobil charger 2 buah. Ini apa ya, card reader, USB card reader, kabel data, kabel casan panjang ada dua buah, terus jack dua buah, dan sama ini gurita 4 buah. Oh, baterai satu lagi, baterai merek Fish. Langsung saja yang akan saya coba adalah baterainya biar lebih meyakinkan. Masih segel. Oke, cukup sekian dulu unboxing saya. Nanti akan saya lanjutkan kembali.